འཕྲལ་ཕན་ཐབས་ཇུས། Help Now Strategy། ཆུ་ཕོར་པ་གང་ག་ལེར་བཏུངས་ནས་རང་གི་མིད་པ་དང་ཁ་ཡི་ནང་ཚོར་བ་བྱོས། Slowly drink a glass of water, feel it in your mouth and throat. རང་གིས་མཐོང་བའི་ཁ་དོག་དྲུག་གི་མིང་སྨོས། Name six colors you see. འཛིན་ཁང་གི་གཡས་གཡོན་དུ་བལྟས་ནས་རང་གི་དོ་སྣང་གང་གིས་འཕྲོག་པར་དོ་སྣང་བྱོས། Look around the room and notice what catches your attention. 10་ནས་1་བར་ལུགས་ལྡོག་གི་གྲངས་ཀ་རྩིས། Count backwards from 10. རང་གི་ཉེ་འགྲམ་གྱི་ས་ངོས་ཤིག་ལ་ལག་པ་འཆང་ནས་དྲོད་དང་འཇམ་རྩུབ་གང་ཡིན་ལ་དོ་སྣང་བྱོས། Touch a piece of furniture or a surface near you. Notice its temperature and texture. ལག་མཐིལ་གཉིས་སྦྱར་ནས་ཚ་པོ་མ་ཆགས་བར་བརྡར་དགོས། Press your palms together firmly or rub your palms together until they get warm. ཕྱི་ནང་གི་སྒྲ་མི་འདྲ་བ་གསུམ་རེར་དོ་སྣང་བྱོས། Notice the three sounds within the room and three sounds outside. ཕར་ཚུར་བསྐྱོད་དེ་རྐང་པ་ལ་ཚོར་བ་གང་བྱུང་དོ་སྣང་བྱོས། Walk around the room. Notice the feeling of your feet on the ground. རང་གི་སྒལ་པའམ་ལག་པ་ག་ལེར་གྱང་ངོས་སུ་འབུད་རྒྱག་གཏོང་དགོས། Slowly push your hands or back against a wall or door. དེ་དག་ལས་གང་རུང་ཞིག་གནང་བའི་སྐབས་རང་གི་ལུས་པོའི་ནང་ནས་ག་རེ་དོ་སྣང་བྱུང་སོང་ངམ། བདེ་བ་དང་མི་བདེ་བ་བཏང་སྙོམས་གང་རེད་འདུག། Whichever you choose, notice what you feel on the inside as you do it. Is it pleasant, unpleasant, or neutral?